Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-agi neɣ ɣer tegnit-agi beddemma, anda ad d-nawi, akken nwulef, tikkelt ar tayeḍ, nettawi-d akka tiqsiḍin i d-nufa di internet, u diɣenni, axaṭer sɛant lfayda, ttarun-tent-id s taɛrabt, s trumit, s tegnizit, s teqbaylit, kul ma nufa ayakka ayen lɛali akka, nebɣi, nbeqqu akka ad t-id-npartaji, ad t-id-nawi s teqbaylit, u ad t-id-naru s trumit di tama-yakini i d-tettwalim, lǧiha-yakini. Ihi akka, ass-akini d taqsiṭ n yiwen iweṣṣa mmi-s, yebɣa ad as-ifk ssaɛa-ines, ssaɛa, une montre. Donc, yenna-yas: "Ad k-fkeɣ ssaɛa-yakini, meɛna ilaq ad s-txedmeḍ azal." Acuɣef? Yenna-yas: "Akka ad tt-tawiḍ uqbel ad ak-tt-fkeɣ, neɣ uqbel ad tuɣal inek, ilaq ad tt-tawiḍ, ad testeqsiḍ acḥal teswa. Ruḥ ar wid, axaṭer d ssaɛa taqdimt." Yenna-yas: "Ruḥ ad d-twaliḍ acḥal lqima-ines ar win yettriparin sswayeɛ, ad tt-ixẓer ma tṣeḥḥa, ur tt-yuɣ wara, u diɣenni, ini-as acḥal i teswa à peu près, ad ak-id-ifk ssuma." Dɣa iruḥ ɣur-s, yewweḍ ar dinna, yefka-yas i useɛɛaǧi, aseɛɛaǧi i s-neqqaren, akken teẓram, aseɛɛaǧi, yesteqsa-t, yenna-yas: "Acḥal, xẓer-itt ma tleḥḥu neɣ ur tleḥḥu ara, amek-itt ssaɛa-yakini?" Ixẓer-itt useɛɛaǧi-nni, yenna-yas: "Bɣiɣ ad tt-ssenzeɣ, acḥal ara yi-d-tawi?" Yenna-yas: "Akka ttwaliɣ," yenna-yas, "imahat ad ak-id-tawi 50000, 50000 n ṣṣuntim." Yenna-yas: "Ṣaḥa." Yeqqel-d ar baba-s, yenna-yas: "A baba, aseɛɛaǧi-nni yettriparin sswayeɛ deg umkan-inna," yenna-yas, yenna-yi-d ad d-tawi azal n 50000. Yenna-yas: "Tura ruḥ awi-tt ɣer win yeznuzuyen leḥwayeǧ tiqdimin." Amek i s-qqaren, l'antiquaire, yenna-yas, neɣ le brocante, kul yiwen amek i s-yeqqar. Yenna-yas: "Steqsi acḥal ara k-id-ifek ssuma." Yewweḍ ɣur-s, yesteqsa-t, yenna-yas: "Bɣiɣ ad tt-ssenzeɣ, acḥal ara yi-d-tawi ssaɛa-yakini? Ya tṛa, amek i tettwaliḍ keččini, ssaɛa taqdimt, acḥal i tezmer ad yi-d-tawi ssuma-ines?" Yenna-yas: "Ssaɛa, ça va, tecbeḥ, tuqem, tewzen, tleḥḥu, u d taqdimt." Yenna-yas: "Ad k-id-tawi waḥed n 30 melyan n ṣṣuntim." Yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad tt-tezzenzeḍ, ad tt-awiɣ." Yenna-yas: "Uhu, bɣiɣ ad ẓreɣ qbel ssuma-ines, umbeɛd ad ẓreɣ ma ad tt-zzenzeɣ neɣ xaṭi." Yuɣal-d ar baba-s, yenna-yas: "Atan yefka-yi-d win yeznuzen lqecc aqdim akka, ḥwayeǧ tiqdimin." Yenna-yas, yenna-yi-d 30 melyan n ṣṣuntim. Yenna-yas: "Tura ruḥ awi-tt ɣer le musée. Le musée de la ville, anda llan les spécialistes, leḥwayeǧ-akini, ad xeẓren acḥal yeswa à peu près." Imi tewweḍ ar dinna, dinna llan les spécialistes, leḥwayeǧ tiqdimin, c'est un musée, donc ixẓer-itt yiwen dinna, c'est un spécialiste, yenna-yas: "Tesɛa lqima d tameqqrant ssaɛa-yakini." Yenna-yas: "Ma ulac, ma ulac, ad k-id-tawi 10 imelyaren n ṣṣuntim." Ah, yenna-yas: "Ihi, ad uɣaleɣ ad ciwreɣ baba, ad ẓreɣ ma tt-zzenzeɣ neɣ xaṭi." Iruḥ, yuɣal ar baba-s, yenna-yas: "A baba," yenna-yas, "atan fkan-iyi-d 10 imelyaren n ṣṣuntim." Yenna-yas: "Twalaḍ?" Yenna-yas: "Nekkini xedmeɣ akkagi mačči bac ad tt-tezzenzeḍ, neɣ ma tebɣiḍ ad tt-tezzenzeḍ, umbeɛd ad tt-tezzenzeḍ, y a pas de problème." Yenna-yas: "Bɣiɣ kan ad k-weṣṣiɣ belli lqima kečč s yiman-ik, d bnadem s yiman-ik, ça dépend anda ara d-tṣebḥeḍ. Yella umkan anda ara k-fken lqima d tamecṭuḥt, ur k-ttaken ara akk ya lqima. Yella wanda ara k-fken lqima, ad xeẓren cwiya deg-k, ad sseḍḥin deg-k, ad k-fken lqima. Yella wanda ad lqima-inek ad d-tbin mliḥ. D tagi i d lmeɛna i bɣiɣ ad ak-tt-xedmeɣ, imi k-nniɣ ruḥ steqsi-d acḥal teswa ssaɛa. Deg umkan ar wayeḍ tettbeddil lqima, ula d bnadem akkenni. Anda ixuṣṣ leqder, ulac leqder, anda yella leqder, ad yali leqder n bnadem. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-agi, taqsiṭ-agi yesɛan lmeɛna, bac akkenni imdanen kul yiwen ad iẓer belli ma yella ur s-fkan ara lqima deg ḥedd imekwan, imahat lqima-s ad tali s waṭas deg umekwan anda i ttqadaren, anda yella leqder, qqareɣ-t-id akka acḥal d abrid, anda yella leqder, yiwen ad yali leqder-is, anda ulac leqder, ur ṭṭamaɛ ara. Tanemmirt-nwen, ar tufat, d tagi d taqsiṭ i d-xeyreɣ i wass-akini. Ar tufat, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi.